C'è che raccontare la cassa di Nese, che è successo qualche anno fa, fammi capire Allora, c'è Mimì Una mia amica è qui Una amica è qui Mimì, Mimì Vabbè, che facevi? Ingrasciato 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 Ogni mattina, vabbè Ogni mattina Ogni mattina Una mattina arrivo qua, e vabbè Allora, vabbè Con un certo tappeto alla mano si accorgi Hai certo tappeto alla mano Dico, che si fa? Allaggia, devi metterlo a me Allaggia per tu Vabbè, rammele tu, vadole più su quattro Allaggia Allaggia, vabbè Allaggia, vabbè Allaggia, vabbè Allaggia, vabbè Allaggia, vabbè Si Allaggia, vabbè Allora,� Allaggia, vabbè Grazie a tutti